Why e be say anytime wey be say Davido take open mouth talk, dem dey like wan change am for Davido mouth? And why e be say if Davido just talk anything come out for him mouth, fium, the thing don fly. Blogs don begin dey carry am dey change am for Davido. Omo, 30GB gang, we no go talk again. Davido no go talk again. Now, my correct people, now this very video wey be say dey play down here so, na dey trend for internet space since morning. Israel DMW actually released that video. He put am for him Insta story. So a lot of people now don watch am blog. First person wey be say first post am na be Insta blog. Say Davido dey throw stone. E dey shade Sheila, which is Israel DMW ex-wife. Davido no mention any name for that video. He only say when una know say Israel DMW dey always dey praise Davido. My oga, my oga, dey always dey appreciate am, dey praise am, because who know Israel DMW before if not be Davido? Who make Israel celebrity? Na Davido. So you don tey wey the whole thing start, no be today. Na this same Davido na still make Sheila still leave am say since Israel no wan find something meaningful to do with him life, then make kukuma dey follow Davido, dey call am my oga, my oga. The guy choose Davido. But now Israel DMW come dey video Davido when dem dey come down for private jet. He come dey hail Davido as usual, as he dey hail am. So Davido come dey talk say, if Davido come still dey hail am, Davido come mention one word. He say the babe now go dey cry for corner, he go dey regret for corner. He say because dem dey fly private jet, dem dey burn dollars. Whether you know how many dollar him dey burn, he say and now him dey even dey vex for Israel. Boom! Dem don already carry am comot. Say Davido dey refer to Sheila. Davido dey refer to Sheila. As if that is not enough. Abi Sheila, dey refer to Sheila. Sheila, sorry. So, as if that is not enough, Sheila come still jump come out for the angle wey be say e stay. Come go do na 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 na. She don do video to take reply Davido. Despite say the wedding no later work out, the wedding no later work out. For Sheila to reply Davido with such video, e tell say Sheila no honor and e no respect Davido when e come e wedding. Like, seriously, because Davido make measure of the girl go dey cry now, the B go dey cry now, e go dey regret now. But he didn't mention Sheila's name. He no mention Sheila's name. Marriage no be by force. Though dem dey talk am say a broken relationship is better than a broken marriage. Yeah, if e no work for you, if gbas gbos dey, if domestic violence dey, you have every right to walk out, even if dem don put ring, una don go court, una don go anywhere. But if it's no longer working, as a gbas gbos dey, you have every right to take a leave, walk out. It's not by force, not be do or die. But on this very one, I know a lot of una say, because you be 30GB, because you dey support Davido, yeah, leave it as it is. But Davido did not mention Sheila's name. Una know whether ever since wey Israel leave Sheila, whether Israel don enter relationship, maybe don enter relationship, the relationship still break up. Una no know, una just conclude say Davido dey direct a message to Sheila. Sheila now, because say e see am for Insta blog, Insta blog sabi twist something. He come out, come still throw shade for Israel and Davido. My people, for this life, I will continue to dey talk and say, choose your cycle wisely. Nobody is against Sheila leaving her marriage. Na she know wetin she see for that marriage. Na she wear shoe. Na she wear shoe. Make una watch the video wey cause this kasala so. This life, it is better for you to shh. Now you come begin go talk wetin you no suppose to talk.